أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد. Watukufu wa Komori, waheshimiwa wandru waume, wandru washe, ngamumnikoni ze ntosa za kiislamu zahanyu. Nimnikeni ze ntosa za kiutukufu, nyi wandru washe wa Komori, mdjoka hundunga, nanyi munandzao, nanyi mtukio nimi, hauka mdjoka na wandru pia kwadjatsojo nandza, ngamdjoka ngapvo wanengao, ngapvo wanandzao, sha wawanengao, wao mi wandzarano wa wanandzao. Hauka wanandzao, wao wanihentsi funvu kuu ya udjipoze problème, ya udjipoze question. Ye wanu niwandzao, wamdjoka wafanyia ndrongo hindri, ye mahaba hindri ni nyandzo hindri ndjoka waonesa. Sha wanengao, wao waniparabu. Imadja ya pvaha tsidja nidjibu échappement wa SRC, yaka utowe discours yahe djana, hamwe le djumba la djibungufu la Beit-Salam, ndrongo ze échappement libre, échappement vide, nimrongoze, nindjie tsena mbapvi, yahe madja, yahe matshi, yawo wana wa Ikoni na Singani, nitaka nizie o mpango hangu yapvo. Madja handani tsika udja ndrongoze échappement libre, mkalimani wa SRC. Nimrongoze, nimwambie ka échappement libre, wamsaidiye mimi, franchement, mimi pvanu tsika wantsi wandru ndo wamba ka ngawe na mdrumshe, sha ndjaka hamba sincèrement ngawe na mdrumshe. Tsika hamba vous êtes un homme libre, comme leur. Sha juzi nawone mashuhuli yahe mwana aho, nde nakauhisi ka pvala ngawe na mdrumshe. Yo nde mana ndrongo dja pvanu namba kana si wandru washe wa Komori, si karandzo wandru wa matru, sha si hwandza mapesa. Aka, yesheo sha mdru, neka mdru aisha mbaba mdru hadeziwa. Yesheo sha mdru, neka mdru aishiya mdzadze mdru hadeziwa, isho nde sheo sha mdru. Sha juzi, bo Msaidie tsono bali yaye, e groupe yaho, mwende mkaombiza, e mdru, e mwana aho. Mnyezi Mungu adjo mwandzo ndolani. Mnyezi Mungu yaenshi nene mdrume ola ba ola ndo yamhutadjia. Sha tsikandza nihurongoze bo Msaidie. Walo wakati ndrongo dja ramwambiani pvanu ka kamtsina sheo, na mdori kubali ka kamtsina sheo, bo Msaidie. Hauka uono bo Msaidie, ngawe dja Athumani, ngawe mkalimani wahe échappement, wahe daula. Azali nge harenge président. Imagine bo Msaidie, ngawe na mwana, kadjahundra mwana Mkomori, mwana Mngazidja yamlola. Uono Athumani, hazaye mwanahe, kadjahundra mwanamdrume yamlola. Mwiso nde hata, ende harenge e mwana wahe famiyi yahe, nde yalole mwanahe. Hauka pvanu ngamwandzo nimwambieni ke zo ndola zilio apvaha. Mdru ngutsaho daho djitukufu. Mdru ngutsaho mdzadze mnadhwifu. Mdru ngutsaho mdrume mkalimani wa sheo, wa ndjabu, wa mastehi. Apvo ngowono bo Msaidie. Juzi ndo urenge mwana aho umnika mshendzi. Yo nde mana rilongo dja pvanu, ruhamba ka mdru kaisaiya kana sheo, e mwanahe yadjohundra mdrume wa sheo hamnika. Mdru kakana mdzadze ahe yakana sheo, yadjohundra mdrume wa sheo. Hauka pvanu apvaha eze ndola zilio, mdru nguziso, e mwana ula hazalwa ni ndo. E mwana ula hala ndahu. Ngono. Ngapvo wafanyao na ndera djibambe, après d'un coup wadja passer ze conséquences après. Ili nde mana rikudja pvanu ruduhambia kana mkalimani wahe échappement libre wahe SRC. Wono eza uhundra. Ila nde pvanu rongo kana mdru twengu wa mdru kantsi. Hauka bo Msaidie djeli uka udjibalakishe. Kudjadjo renga avion, wende Tanzanie, wende watsahe mdrumshe umnike mwana. En bref, yo problème de vie privée. Sha ngarandzo rimweleza nika sheo, sho muhimu. Sheo, yo mongoni ko yo nika mdru djaradja. Sha ngono naona Azali. Kamtsundra wandru, mwanikwa wandru wa mahani. Hakuwa wandru waume, wandru washe warenga Fati una Lukumani, wala kwadja wadunga ha mahaba. Sha wala wawadungu wa intérêt. Tsi bahi wandru washe wanu, walolwa no wana wa Athumani, ils sont pas tranquilles. Kwatsi tranquille, ngwatsu wambe baba lwa basi ndapvo ndjoka udja ndremwa, e baba lwa bahe mwana mdrume we yanlola tsi, parce que kwatsuenshi à tranquillité. Parce que wandru washe wao walolo warongwa na Athumani, ngwadjuwao ka ngwao harumwa danger. Sha wa assume parce que adjala hawo mapesa. Sha tsikana nuredjeyi bo Msaidie. Nuhambiye kana mwamba mhundru sheo. Ngamwandzo ushapvuma libre unambiye esheo mwashihundra. Wa Athumani yende yarenga e président wa Union Africaine. Ngamwandzo unambiye bo Msaidie esheo c'est la contrôle. Esheo mwamba mshihundru, yo kapvatsi mwana mkomori udjo kahundra faida. Hata mbapvi ntiti. Msaidie nguono, amhuniko mba exemple wandru ulo nao nao mko hadisi mlo mwa shama idzima, ngala Mze Abudu. Mze Abudu kadja hana, ehanywa garage yaho. Apvo mndru ndo eseyo angalo wananya. Enamna wadjiraisonneo, mndru adungu. Mze Abudu ministre de finance kadja hana e grand gueule ne garage yaho. Kadja hana iyo. Wayimvuni. Sha ihani hakapvo kadja kana bwabwabwa yaho bo Msaidie. Umara Mgomri hakapvo kadja kana e bwabwabwa yaho. Bo Msaidie. Za barindi wewe wadjihantsi ke shapvuma libre yaho, sho pasu haina wakati wandja biti salama, e shapvuma shaho sho uliza ba, ba, ba. Pourquoi bo Msaidie, utsohangalie mabani haho, enamna warongowao, wa comparer mbapvi makalima yahawo, ani wangalia mbapvi eze visage za wanadamu wanu. Sha Mnyezi Mungu ahuhantsi ka ye grand gueule, ne shampuma, shirapvi hau rata sira mtsana, shinu shikala ntsizwa Belu, shikala ntsizwa hadja, djaya madja shafi, nawe. En plus, izo mwambao, kamdja hantsi pvwandzaniya. Hauka mdiwaza ngamdjo ruha yapvo. Hauka ngamwambao, nyi Wangazidja. Maudwe madharau, neze shampuma ne mala mafumu yarongowao. No teze vushere mwambao, e mabani hanyu. Waka ulazimu, wake, ani wake mabani hanyu, sha kwatsi mabani hanyu. Hauka ntsuamini ka ngapvo mndru yakana ezi, yakana shapvuma libre, hama ndawe bo Msaidie, kapvatsi, je crois pas. Après, juzi uka, hamwe le djumba la Duzanya Mabushini, wamba izo wakandza amba kana, wakateze candidat no ndo atsahe hazi yafanye. Amfikira hama wewe juzi wakaenda Tanzanie, pvala udjuwa izo wakaufanya. Hauka udjuwa kana, hulani hudjo kahendeleya. Sha mdjo kana wateze candidat, wangu wadjo kantsi Komori. Sha wewe, ndo udjo kautawa wende Tanzanie. Hauka djeli ukandza mdrumme alole mwanaho, udjo kautsaha mdrumme Ngazidja, hamlolo, mhantsi ko Ngazidja. Pvanu ngarambulanao. Pvala uka upréparé, endziya udjo kahenda wakentsi, hauka hula ndo hanyu. Bo Msaidie. Sho, wakateze candidat, mwadja mwawarari ya kafubitsi. Wala ngwadjo kantsi Ngazidja, uka wala wofanya zifanyiwao. Sha nyinyi, zetwabiya mala mafu, mwazifanya. Zaone harumwa e duniya, wandru wamlapvi zaone. Hauka wono juzi Mze Athumani. Izo wafanya, hatake wandru. Ende, katsushinda tadjiraisonner bo Msaidie. Sha mbe sa mfikira we sala ukutsudo elewa. Sha kudja djo elewa, uka Mze Athumani, tsi nde Shingazidja, tsi nde Shizungu, katsina shidjuwao. Apvo lazimu utsielewe izo yeye yakahamba bo Msaidie. Sha wandzo nimwambiyeni bo Msaidie. Kapvwana ladja kalipvo. Na mdosaza pvwandzaniya. Mdokana imani. Mimi sasa mabo Msaidie tsika pvala kutsina mdrumshe. Sha ntanke tsone mdrumshe aho juzi. Tabano, epvale mdrumshe wa Msaidie kado isheze kufure mdrumme yadeziwao. Hau pvalo nyinyi kamdja paro kantsi pvwadzima mwahadisi. Mwashinda mwaelewana, e mdrumshe aho yahambiya, we mdrumshe aho, il s'en fout de toi. Il veut que l'argent. Hauka mdrumshe aho, tsimremarqué juzi, ani hautrendeya. Enamna mndru yakahumwangaliya, mndru amwona hama hautrendeya, ani haudépassé ze bornes. Hauka kadja kaunyesa hata kadja kaona kabala, hauka shingazidja shahatru mndru ende ambiyo, yatsahe mwana, yapvwa dahoni, yapvwa mdji yamnike mwana. Sha, kudjadjo hundra mwana, mndrume mngazidja bo Msaidie, yalole mwana aho. Huteze vusheri ne madhara udongo udja hema pvo uteza ondo sheri. Angalia mabani haho. Ulo nao nao. Enamna uko udjicomporte. Nenamna udjicomporte wo bo Msaidie. Hauka we namna uko udjicomporte bo Msaidie. Ohama, utsola, utsodjua uhudjihundru, usisi duniani, ama kutsina mbaba, kutsina mdzadze, kutsina mwanamshe waho. Na wiwo wotsi ubinadamu, bo Msaidie. Hauka wala kwana ufanya hazi nao nao emakandida. Hauka juzi uka urongowa, ukubali keze voti muhibi. Hauka uhimi apvo uzamba. Amba emana mwatsudja, emana mwatsudja rangarara hiba hindri. Mwamba rihibi, ye mkandahu. Apvo ukubali ka we mwitsi. Bo Msaidie, hauka izo uzamba, ufanye interview ka uzonesa ka he, ye mkandahu mwamba rihibi, emana mwatsudja mwarangaria rahiba hindri. Izo kudja tsatsaya, wala kudja kantso nyumani haho waka uzamba. Sha uka public uka uzamba. Ndrongo ze, wandru wadungu hamba pvanu, ngarirema wandzani. Wewe mbaba waka ntsi ri dju. Na one mwana hangu yaremwa, yahafa. Ngodjo unambie kana mimi nandzi Azali mndru yadjani pvo yanangamize wana hangu. Wewe mndrumme ulo na mndru wazaya ulo na wana. Ika uono ka mimi mndrumshe mwikoni, eza nihundra zila zo ndjema, ngamhukusudio wewe. Bo mbaba, bo mdzadze, uono ka zila zo ndjema, ngamhukusudio zihundre. Wakati wa lazimu ule, shihupvomohe, omhononi. Eka zo ndjema, hauka nyinyi mrideyao pvanu, ngamwambo ngarambao. Pvaluka pvatsi ya hadja yarenda ndroho. Sha Azali woyi hatumbu mpaka. Azali woyi, ani, hadiwazo ubinadamu, hadiwazo uislamu, hadiwazo unyanya, hadiwaze ze ndrongo pia. Katsina mndru wa humrongoza sha yadjo ndando. Eke mkalimani wahe, Shampu Malibru, Msaidie, apvo kadjadjo una mndru yamnike, ani, yamrekebishe. Ye wewe mbaba, wa una fakiri wa mndru ajabi. Hamba yadjibiwa. Waone mwana mhamahame wola yaremwa mzinga. Parce que izo adjonesa. Harumwa arongoa hafanya interview. Harongoa, hamba, hani, ça veut dire haziungu mhono mwana ula pvya ulawa yahafa. Ye wewe mwana, ye mndru dja fakiri nime pvanu nimtukuze? Non. Yani, yadjaniulilia, yanivurele sutu langu. Wondo nihime apvo nitukuze fakiri wa mndru ajabi. Ye mndru yanambia kana, hadjibiwa za hundra Muslimu. Bo tsi nde mndru nadjo dja pvanu ndje nimtukuze tsi fakiri wa mndru ajabi. Wala mndru nadjo nimtukuze tsi Msaidie, wala tsi Belu, wala tsi Azali. Sha eka ngamwono ke ziri hundra uza wana hatru. Nyi wandru mwahima Msaidie wa Azali. Mnyezi Mungu ndo djuwa nimwombelea woni. Parce que raha pvo mwatsurema kamtsuhisi. Hauka mimi mi ndo udja pvanu hamba. Ka mimi mndrumme udjo dja pvanu. Ngwandzo yadjifahari. No yameye, no. Hauka bo Msaidie, urende yadja msheshele tsawa wo, wadungo hima pvanu kwa katsudjuwa izo wambao. Hauka ula msheshele. Wadungo udja hima pvanu oridjibu. Hauka sisi, si udjibu no walimao. Sa sisi, si karidjibu, wale mabadi hawo ndo walime, wavune, ngwalao ndo wahime, wameye, wao tsi nda uriko wadjibu, si wenda ridjibu, ndo walimao. Owalima wawala wavunao, wao nda uriko hima pvanu riwadjibu. Sa si karidjibu, wala wanda wahima omndrini, wandzo wapvwapvwa ne mabadi hawo. Wao si kariwadjibu. Apvo ngeri kandza djeri mrongozeni pvanu. Pvanu karitsu, nyinyi, nde mwarinike sheo, shi rimnikeni sho. Hauka, esheo mshilatsa. Ranyu wa baba hatru, nusu. Mafana na Azali, malingana na Azali, mababa kwana haya, mababa wapvaya, wambo pvala wapvaya, nongwadji, ngwendao nayi. Nyi wa baba mlo na nyi Azali, mababa na Azali, mafana na Azali, malingana na Azali. Namredjeyi, be mfa leo tsi nde mfa maudu. Namredjeyi, esheo shahanyu. Ba mwamba ngamdjikazao kampwa midjini. Karidjadjo andza ridje pvanu, rido mrongozani. Sha zinu zaridjiliya, mli ye Ngazidja, mli, leo nde mana rimo pvanu bekana na mlawe, rindjiye, wana hatru wandjiye pvao, wale. Hauka kena ukiri nyi wababa. Mwapva maili ya masadaka, parce que haina mndru yadunga Azali, ola hapva maili ya masadaka, sa ola tsi notabilité. Sho ma notabilité, ndaura ono mdjini wa Fumbuni juzi. E notabilité, ndaura ono foyer ya Rungudjani, wala nde ma notabilité. Sha nyinyi, mafana na Azali, mwapva maili ya masadaka, itsi ndilo udja pvanu ridje rimnikeni sheo. Sheo na mdjini nge rimnikeni. Mrongoze mafundi. Hauka pvanu eka tsumu ngedjao, haina mndru otso mwona hahimi hadja towa djana sa nyi mafundi. Haina ulo fundi, yandjo adjirende fundi wakati rilio bahi tsumu tsiyo ngedjao. Nende yarenge wanahe, yarenge mdzadze wahe, yarenge mdrumshe wahe, yakentsi yamfanye darasa, ho bandani hahe, hau ho pvani hahe. Ba ngapvo zindji zipvirao nayi. Wana hatru ngwaviolewao. Wana hatru wandru wa matru ngwaulawao. Wandru wa matru ngwatezwao sheri. Wandru wa matru, wana hatru piya watrulwa magobani. Nyi mafundi, kamdja paro hima apvo leo mwazamba. Apvo nge leo inu. Parce que riremarqué, kaitsumu ngedjao haina mndru yatsodjirenda mze fundi hadja himi pvanu ngwandzo yanika wandru darasa. Eze darasa zahanyu, namwende mwazinike wandru washe hanyu. Mzinike wana hanyu, ba karitsutsaha ze darasa zahanyu bo mafundi. Karitsummankeni respect, karitsumtazani sheri. Sho wakati wa lazimu mdje mrinike mawaidha, mlatsishiwa. Wakati muhimu mlazimu mwonese twabiya mbi, no ulevi, no ufiradji, ne sirikali warulilo wana hatru. No wana watru walo ma prison, watsohula, watsohunwa, waenshwa mala mafu, nyi mafundi kamdja paro hima pvanu mwazamba. Ngono, apvo leo, heni ulo na darasa ya unika mndru leso, nende yainike mdrumshe wahe no wana. Ba pvale eka tsumu hidja, haina mndru otso mwona hadja pvala hadja ngwandzo yatowe darasa. Nambaliye ze darasa zahanyu. Ba karitsutsaha rizishiye. Hauka nyi tsi mafundi. Hauka wakati waka ulazimu muhime mshemeze, kamdja shemeza. Ye tsumu yinu ngaridjuwa ka unu ndo mwezi mtrume yazalwa, ngaridjuwa ka pvanu ndo pvahanu mndru lazimu yafanyishe ibada shahe. Haina mwezi, haina usiku, ilazimu mndru ahime yafanyishe ibada. Parce que she ibada sha mwanadamu Isilamu isho muhimu. Si risome Kur'ani. Sha mumusoni nyi mafundi. Epvanu msomesa ndo. Ngamdja mwime pvanu mdaba nyi mafundi. Bahi, pvanu apva eka tsumu idja haina mndru otso mwona, weyalo hondze ya hadja, hadja ayele, akantsi arenge, ngwandzo yatowe darasa. Namrike habari neze darasa zahanyu. Ba rono wana hatru waulwawa, kapvatsi mahakama kamtsuhima mwazamba bo mafundi. Amono uvinyo unolwawo kamtsuzamba, ngamono ufiradji kamtsuzamba, kapvatsi msomo. Mmono kwana hatru. Ngasina tsidji mezi miraru tsidji mine, kapvatsi msomo. Kapvatsi fundi usubutu hami yapvo hambe ze ndrongoo zinu tsi haki. Haka msomo wo muhimu, unono wo muhimu. Nanyi mafundi kamtsuhima apvo mwazamba. Apvo ngena mndru yapvo, bale ze darasa zahanyu, mwende nizo, mwende mwakentsi pvani hanyu, mdoni kwa wandru washe hanyu, no wana hanyu, ba watowa wana hanyu, kamkantsi ngamwarongozao déjà kwana umwishiliyani, kodjuwa ba sisa, uka sisa, haina mndru ngena mba akili yahe. Haina mndru ngudjuo le dhambi lahe, haina mndru ngudjuo izo yarenda hunu ne zimlindao. Bo mafundi. Rofa mdjo harumwa emada yaho wana hangu wa Ikoni wakaure match juzi, wende wakaure match ha Ntsindzi. Tsiono ema notabilité wa ha Ntsindzi wakaurongoa wakahamba ze ndrongoo namna zapvira, zahe match namna zapvira. Sha tsikandza ndredjeyi harumwa nyi ma supporters na nyi ma sportifs wa Komori. Epvanu nyinyi, Komori est-ce que pvo ha sport? Namnambiye, wa Komori, nyi mrao match ka kapvatsi, haina pvanu pvwenda pvwarao match, pvo tsonda pvwa sidaya. Na match, unu wandzani, unu wananya, unu udjulihaniha, unu utsanganyiha. Komori hatru, kapvadja ha sport. Na mwaone sport, stade irao match ilo na kafu. Amkantsi ka yo sport, yo tsi sport. Nyi mrongozo nyi wana hangu wa Ikoni. Na mrentsi. Haini pvanu mdjo henda, Pvatsoka problème. Haina pvanu mdjoka enda mwa, reka ngamwendo mwatsabuhe, pvatsoka problème. Parce que pvanu karidja pvanu, ngaramba ugani wakati ritsodesho mdji watru wavumbulwa, karitsudjibiwa. Hamba ngati kaudjani mndrongoze nyi wana hangu wa Ikoni, mndrongo roha mwenda mwere madji. Na mweseye mdoka na apaisement. Na mweseye mdo bara tranquillité. Ba tranquillité na imani, isho nde shitsongao mndru hahundru isho yarosheya. Hauka tsi one mdjomba hangu mtukufu Mumsingana kaurongwa pvala. Haka hamba wana wa Ikoni, wende Singa, wende ha ntsindzi, sha wadjuwa ka ngwendao sha kwana uhundre madji. Apvo nge pvo wadjuwa ka kwana uhundre madji, wabala turubu. Anyinyi bo ha ntsindzi. Pvo mwaono wana wa Ikoni wadje watsabuhe madji na nyawo. Mwawahundra wabali ya baya. Mkaukubali mre madji, mkaukubali mse sur terre mrende. Ha? Bo wa Singani, bo ha ntsindzi. Na si ngaridjuwao ukana. Tsina udja pvanu, nike wana wa Ikoni haki, parce que mi ngamdjuwa wana Ikoni, ka wana Ikoni wao kapvatsi mndru tsodjuwa i comportement yahatru. Halafu tsikandza niuzise, ba, wana wa Ikoni, ka ngamwendao, ngamwendo pvanu mware madji, na mse mdoka ma calme. Wa ntsindzi, warongowa pvala ka wa Ikoni, wende wakaure madji, waka trouble, wafanya bruit. E journaliste wauzisa ka est-ce que nganya preuve, kwatsina preuve. Nyinyi, ngamumconseilleni. Nyinyi, watoto mwamba ngamwandzo mfanye sport. Eka mwono ngapvo madji. Mndru nge andzo yakene portable yahe ya film, rangu wakati e ma joueurs wamdjiliani, mdo onese ze réaction. Wakati iyo, haini pvalo erreur. Ngamdjo henda hamwe fédération, mwende mwaonese qui a une erreur, qui a raison. Hauka, nyi wa ntsindzi mkapvo mdjiraisonne ndro, e namna mwakahandza, yo nde haki yahanyu, parce que nyi urongowo, ayesha yo udjinika raison. Après ça, sha mi mbapvi natsuelewa, parce que une fois, mwanadamu yarongowa nge yandzo yakene preuve, yandzo yakene raison. Mi ntsina udja pvanu, nike watru wa Ikoni haki, parce que mi ngamdjuwa kana watru wa Ikoni, mashallah, utsitengwe mbili, yakawe nde pvahanu. Sha tsikandza nimweleze nyi bo ha ntsindzi. Ipvanu leo sport ngendo hata ngedjaona zitima na hana badiri. Yo nde pvanu mimi ntsuelewa. Wandru ware madji yahisa. Wole nde hamba ulanda, ngazisizao na hitima na badiri. Yapvo vraiment, eshe imani shahanyu, ne ankili yahanyu, isa imlatsishiani. Wakati kao, wana Ikoni wakaudja ware madji ha ntsindzi. Mdjuwa bo ha ntsindzi. E namna mndru mma hangu mdjomba hangu yakaudjiraisonne pvala, hadjiraisonne hamba kana wa Ikoni, wadjuwa kaka wadja kwana ushindo. Apvo nge wadjuwa kana no wabale bruit. Wabaliye trouble, ni wamenye madji. Sha, ye wewe bo mfaume wakarongowa le kalima ilo. Emana pvo wadjuwa, emana mwatsuziye madji hindri. Sha mwamrongoza nyi watoto wa Ikoni. Na mweseye, ehe, leo mwende ha ntsindzi. Mwende mwimi pvala mwana, yapvo mdjofanayi. Tsena mdjofanayi ndro, hauka ntsindzi na Ikoni, wo mwendo mle bo watoto. Pvalo na mwambwa mwende vuvuni, hau mwende ngamrao madji, mdjo shinda mwende mbiyo mtrawe mwende zanyu. Sha eka mwende mroha mwende harumwa mdji wa hule. Mwende ngamrao madji, mwende muulwa wa, ende pvo djuka ushinda yadja mtsaheni, ende pvo djuka udja shinda ya mokipeni bwana hatru. Mnamkeradhi. Eka mwende harumwa madji bo watoto. Déjà eka ngamwendo harumwa madji. Mbaliye calme. Mbaliye tranquillité. Ba nyi tsuhundra. Sha eka mbaliya fidjo. Na apvo ntsutorongoza ndo wa Ikoni bahi, ngamurongozo général. Nyi watoto mwamba ngamfanyao sport. Parce que haini fwanda opvahanu. Kutsia mwa tranquillité roho ye nafsi moya, haramu eka udjo uganye, kuna uganye. Sha nge bidi oka ngondo ware match, hudjihisi. Kapvalu tsi roha ngamwendo mdjini hula nare match, sha ye handani, ngamna tsahe wandzani. Enkado ya pvili, nihundre udjamaa, enkado ya pvili, nihundre uwananya. Yo nde handani, parce que sport. Wananya, wandzani. She sport ya Komori, zo nde, wana nkode, watriane mndro, watriane zo nde. Yo nde sport ya Komori. Na sport ya Komori, c'est foutu dans la merde. Kamtsina tamba indrongo mhundra hamwe sport ya Komori. Hata. Problème tu, nanyi ngamdjo kana kapvatsi ligue. Ok, e fédération ilo Komori, yo fédération ya mavoyous, watsu utsaha mapesa bari. Haka mmono juzi, eza Fayad. Mmono, kamdjaona hata fédération yadjuwa, yashemeza, hau yarongowa keza ndrongo zi, ani wende hata jusqu'au bout. Sha wende pvala, wende wafanya unafiki wahao. Bahi, affaire se ika zahabu. Fayadi, Mngu namrehemu, mdzadze wahe na mbaba wahe ndo walo no mswiba. Hapvo nge nyi wana wa Komori, mwandzo mfanye sport, na mdjuwe ka kamtsina fédération. Wandru walo mwe fédération, wawakantsi apvo, ndele sutu la hawo basi. Sha kwatsina hamu na sport. Ngwadjo dja apvo wafanye semblant, wana wa Komori. Na mlawe harumwa sport. Msome, mkene maesha mema baya nde yadjo mfayini. Sha tsi nde sport ya Komori. Ok, sport ya Komori yo ketsina tamba faida. Yo tsi nde sport ya Farantsa. Apvo ngitsika udja nimrongozeni ni wana hangu wa Ikoni. Na mkeradhi kamwe nde pvahanu. Mdondjia na image ndjema, molawa na image ndjema. Ba iyo, nde idjo mzalishani uzali. Na udjamaa. Na imagine nyi wandru mwaroha mwende ha ntsindzi, mwabenga mwendo mwarema tsi, mwende mfanya bri. Heureusement wala Mnyezi Mngu hawanika subira. Sha djeli mwende mdji mndru wa djina. Ilo bande la djosiha, bwana hatru. Sha, ya nyinyi wa Ikoni. Mwenda ha ntsindzi, mwenda mwaka urema tsi, mwaona bo ha ntsindzi, ka wa Ikoni wabala bri sha kwadja bala wadja warema tsi. E mana mwatsuziye matsi hindri. Sha mwabulia, mubulia warema tsi, tsiyo pvwadja problème, mdja e fédération, yo nde pvanu namba kana Komori kapvwadja fédération. Parce que mndru kadjo juge mndru mdzima, ilazimu wamjuge ni nyo waili. Wono, sha yo nde mana namba kana e sport ya Komori yo tsi sport. Aka sport ya Komori, umani, na baya, na utrankodo. Na mnadi ye sport ya Komori, ndo pvia parunda mba faida, kapvatsi, au kaini mwana Mkomori, udjo enda koza harumwa sport apvo e panduki yo ikene ntsi ze famille. Sha kedjela ntsi za ligue. Ha, wana Komori, na mtsone match ya juzi, ya Fayad. Est-ce que mmono ligue? Mmono fédération wadjuha? Tsono wandru waili wafanya interview, wende wakautesha maya Fayad, no bala kwadja kaumtesha, hauka Mnyezi Mngu hasa hasa wamnike Jannat Firdausi, e yarenda zila ngudjo rendwa zo. Wana wa Komori, mi mdzadze nazaya, na mtrawe sport. Wana Komori na mtrawe sport. Hauka haina pvanu mrenda wo, mndru henda yahundre faida. Na e sport ya Komori, kamdja paro hundra faida madjitso. Nda mhwe mndrawo. Hauka ika mwende mkozo, fédération kwa mwangaliyani, wo humlawani. Mwende hata ngamonao, ngapvwaroha match ngamwendo mrima tsi mmana, zelo hata ngasisomesao itima na badiri. Aizo mziparo ziona harumwa dunia. Ha? Kamdja paro na ndo wamalizo harumwa dunia. Match yarewa, ola hamba djau, ola hamba djau, zende hata ngasomesao itima, yo nde mana raonesa ukana. Entsi ya Komori, imake wandru wandza maarifa. Imake wandru wendza hankili. Imake wandru wendza biswara. Imagine, wandru wadala sport, wandru wara match hata wamana zenda ola hamba, ola hamba zisomesao itima. Yapvo mkatika Komori inu ntsi. Inu tsi ntsi. Wala sho tsi isiwa. Hauka ntsi itsona wanadamu wadjirezoneo. Tsi wandru na wanadamu mapvangani le mahanale, watsahe pvanu pvalo fedha wale basi. Mwono sha juzi, e Champ Libre. Wamsaidiye izo yakahamba. Ha? Apvo nge bwana Komori. Mimi mdzadze nazaya. Wakati ndjona pvanu pvwalo trouble na wana, ngamdjondjia pvanu nambe, hauka mimi tsi ridandzi, mi tsi dji wadzadze nusu. Wadongo koza, wadongo fudjubie ze roho, orimo pvanu rirongowawo. Hauka ze roho zatru pia zo tsi sawa. Rumbwa sha karidja fanisiwa. Walo, yo nde mana rongo dja pvanu, ruhamba, ka izo ndrongo zifanyao, na reseye rike wanadamu wendza imani, reseye rike wanadamu wendza subira, reseye rilora ndrongo ziri sawa, ura berti fanya djawabe zinu kazina urunda fanya, apvo nge bwana hatru. Tsishe interview ya juzi hona ha ntsindzi nganya haki. Mdjidailie, mi mwana Mwikoni, ntsina udja pvanu nambe kana wana wa Ikoni wafanya nayi hawafanya ndo, parce que ndjaka apvo ndjaona sha ngamwandzo nambe kana nyi wasinga, nyi waha ntsindzi, wakati kao mdjoka wana wa Ikoni, kwadjadja warema shisha wadja wafanye baya, et pourquoi mwaka wa accepter? Msihe sur terrain, mwambe ngamdrao match. Na pvanu, nge bidi match ka ngamdrao bo majoueurs, mdobala imani na subira. Parce que yapvo ketsonesa ka pvo nge sport ya Komori kena uparo djo évoluer. Au ka sport itsona ma supporters, ani, kamtsina ma supporters. Ka ma supporters, ngwendo hata wadjibwana, yao tsi ma supporters. Haka supporter, yo utra courage. Sha supporter nguro match hata omwiso, wono wadubu sur terrain ngwanao. Yao tsi ma supporters. Wanu, wala wandru wadje wa mwana nkode. Kapvatsi fédération Komori. Fédération ya Komori, wa wandru pia mwana, na mwande mwangalie wandru wala mwe fédération, wontsi pia wazimbe ze mba. Parce que wakati pvala, mapesa, sha kwatsina hamu na sport. Na mnambie, mwana ya paro koza harumwa match. Yangaliwa ne fédération. Jamais. Nde pvanu namba bwato, na mtrawe. Na mtrawe ba Komori, kapvwadjaha ndrongo zendao. Wenge tsika udja ndrongo ze pvanu, ka wana hangu wa Ikoni. Wana uma hangu wa, ana hangu wa ha ntsindzi, parce que nyontsi pia nyi ndo wana. Nda nyi majoueurs, ndo wana wa Komori pia. Na mweseka ngamwendo wa mwa sport, mdobala imani, mdobala subira, mke mamakinifu ndo wakati mdjo ugani, parce que ya mdjoka waili wo kwa woza. Sha emba pvi nidjuwa ukana wewe mwanamme, mha ntsindzi waka urongoa, wakati kao, eka mndru aono kele, pvanu pvala ngapvo ndo pvwake baya, mndru trawa. Sha mndru kaende ya insista mwele baya, nge adja atowe maelezo, yapvo mbiriliwa. Na mkeradhi, rike madhwamana, ba pvanu ka ngarongoao, ngapvo wandru warangaliao pvo rongoao. Wenge apvo, mombo Mungu, ntsina be sport ya Komori idumu, parce que pvoka madhwamana, nge pvwadjoka majoueurs. Pvoka madhwamana, walona hamu ne ntsi, nge sport ikaye. Chef, i Komori kapvwadja shilio, na mtsuangalia bwana wangu. Rilona mezi miraru mine pvwatso msomo harumwa entsi. Na hari apvo pvwamba kana hari ngapvo madhwamana. Ipare ke ngapvo madhwamana harumwa entsi. Yapvo bwana hangu kweli, ngamwendo mwa re sport, kamtsona mwatsaha wandzani na uzalisha, ngamwendo mwa ime mtsahe baya mwane, hata zende hata zisomese hitima na badiri. Apvo yo tsi nde daraja ra, apvo yo tsi sport. Apvo kamdjaruha mwende mwafanye, mruha mwende mwafanye. Mware mtini, ula wandru wadungo wana, wandru wadungo wana. Tsidji wandru, ani wandru wadungo wana, tsidji pvala mndru amba hindri, ntsudjuwa hata pvala mndru amba, tsidji mrenge, tsidji hindri. Uwo ndo roho, uwo ndo maroha mfanyao. Hakana mnambiye sport ya paro ka Komori, wandru wara match, wandru waroha, pvwatsina kanga pvo problème. Jamais, kaidja paro kiri. Tsukola ula rema, ula sukumlwa, ula katsutsa, badi pvanu harumwa match, wa ili kwa hoza. Mdzima nde undru, mdzima perdre. Na nyinyi watoto mfanya, mwandzo mfanye sport, ngamwandzo mse stade, nyi wa ili mtso eze ekipu zo mbili zitso hura, yo kena ukiri. Iyo kikiri, yao tsi match, wa ili kwa hoza. Ngono, hama ndiyo, Champ Malibro msaidia dja kamba kana imkanda wakati raka uhiba. Rika pvanu sha si tsi wedzi hama ndanyi. Wala si ngarandzo sharia. Halafu, unangu wa Ikoni, na mkeradhi, ba pvanu eka ridja rimi pvanu, ngarisho Ikoni ngendao, ngevumbulwao, tsi dahi ngevumbulwao ni wandru kwao, mndru katsudjuwa pvala wala landa hupvi, ngaritambihao. Eka mndru wanga mwende mwafanye sport, na mtsahe uwandzani. Mtsahe udjamaa. Ba pvanu, eka mndru aruha hende safari, ni mndru tsaha uwandzani, sha mndru kandi yatsaha umani. Hauka, ye mbondze ngufaidisho mndru ranye mbapvo. Apvo nge wewe, mndru mangu akarongoa apvo amba Ikoni, pvala kwadjadja ware match, apvo pvewa. Apvo vraiment vous avez fait un grand erreur. Haka pvwadjuwa ka Ikoni kwadjaka udja tsahe match, kudjadjo bula wa Ikoni wase stade, udjo kamba wende zawo. Hauka pvo mdjantsika nyinyi, nyi ndo wendza maarifa, nyi nde mdjuwao, nyi nde mrao matshi, na apvo karidja paro monani mwenda hule. Ngono, apvo nge apvo, parce que ngapvo yadji raisonner pvala, ka mwende handani Ikoni, mwende mfanywa madharau, mwende Ikoni, mwende mfanywa madharau, mwende Ikoni. Ngapvo sha mwana we, mapvala ka udji raisonner, sha mstahamili. Sha wandru pia wotsi sawa. Mstahamili. Parce que pvanu mwastahamili ndje. Mdjuwa kana ika ridjo andza rimerwa na sina Ikoni, yapvo ngasi maperdants. Apvo karidja hundra riulwawa. Mnyezi Mungu amnikane she imani isho. Sho wahatru kwadja hundre she imani isho. Sha ndjo andzani mweseni. Nyi watoto ma sportifs. Mwandzo mre matshi. Mndru nado kana imani. Yado lala subira ika ngondo mdjini, yende yare matshi. Parce que wakati waka uroha ho uroha. Kudjarwa na cicatrice. Apvo mbe ngo redjo hanyu, utsiredjei na cicatrice. Sha uredjei, e namna wa roho hanyu. Yo nde mana sport. Wano, sha leo kamna ukiri, mwambe ngamwendo mware matshi, ulawe ohaho, avec un bon chaleureux, tranquillité, uredjo hanyu. Ungulwe mndru, ungulwe mhono, ani, franchement, il y a des choses terribles. Nde mana bakane Komori yatru. Inu, ketsina madhwamana. Ngiyo na yembe na zidjavu na mafenesi, yentsi yahatru. Nde ntsi, itsona fédération. Nde ntsi, na una mwana ya ulwawa harumwa sur terre, na tsundra dhwamana hata ye président wa ye fédération yatsuhima ya bwe hanyu ya lane shetu na shila. Bwana ha, enga nyinda. Vous réveillez, dingohi. Mdjuwe kana fédération inu, wanu wa mhatsizani, inyi diyambi, nyi wandru mwaoneza fayeti zila, zika ulazimu bwana hatru, mtsiparo djo nda terre mwambe ngamware matshi harumwa mdji. Parce que kamtsina madhwamana. Entsi ngedjendao, hama puhula lawa Djomani, lendao Djomani. Pvenge ngamzio pvanu, katsene mwendo tsezele dji, ngamtsaho swamaha. Ba, eka ridja tsishiya, Ikoni ngendao, Ikoni ngendao, wende hula, wende wamana, ça m'a fait mal. Ono, sa, na pvo rizaya wana, riwasomesa, rwamba Mnyezi Mungu yawarende wana maisilamu, yawarende wana wasuluhivu, yawarende wana makabaila, apva ridja rundro wana pia. Haina pvanu wahenda daya. Apva nge bwa ntsindzi. Eka tsi nde mwendo tsi déraper mbapvi ngamtsaho swamaha zahanyu. Sha mwana ma ngapvo enda pvala ya déraper, na mziye ze djuwa zinu. Parce que ze djuwa zinu, zinu kazitsurengeza. Zinu ngazimenyao, leo udja usomo djuwa. Kutsudjuwa, enge djoka upvira ndapva ende ndapva. Parce que indi mwongoni mwira, ani mrenge djuwa, mwifanya jeu. Majoueur ngwandao ware mpira, mpaka wafanye ilimu. Wao, kuna udjuwa ndara, wabale akili yaho, ne expérience yaho wende watsabweje. Hata zende hata, bo hantsindzi, ngamsomao itima, ba wa Ikoni wadja mshinda na mvurana. No. Amu mtukuzoni bo mdji wa hantsindzi. Ngarideziwao, ngapvo udeziwa pvanu rana koko makoshi na habari. Nuwareme ngwandao ngwaritsanganya pvwadzima, waritsanganya warandzwa, warangamiza wandra udjala wangamia wowo. Ha? Nuwareme ngwendao. Pvenge na mkeradhi. Ina mbano ngwedjo kafanyiwa utwamba ngamnao mbe djuwa. Kamba alhamdulillah yapvo zitosho. Tsorenga djuwa inu rifanya jeu. Au rirenge djuwa inu rifanya made mafundi. Odongo dja pvanu odja utoweze djarasa za ndrabo zahao. Au ka djarasa za ndrabo. Au ka djarasa itsodjo tolwa wakati ya lazimu itolwa. Yo tsi djarasa. Mafundi wadjo kantsi waone wola pvanayi. Ta, pvala hakantsi dji programme, ngamna fanya djarasa ba tsone mwanamshe ola, hapvanayi, amna kentsi ni, wano. Yo nde mafundi ya Komori. Ye mafundi naona ba pvale. Ya ulawa ya dzihwa ne madzi. Na twisha fundi ya rongwawa. Ah non, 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 non. Mzio yapvo ntsudjo nda mwendo. Tsiezele dji. Amu mtukuzoni, Mnyezi Mungu namnikeni ze ntsusa za kiislamu, bwana wa Komori. Mnyezi Mungu narinike usuluhivu. Mungu natukuze ntsi yahatru. Mnyezi Mungu yarirende mana maislamu. Mnyezi Mungu walwa ne daula inu wadjuwe ka watsi takabarihe ba kapvwana ladja kalipvo. Ba Athumani yakapvo 2002 haroha ende zahe. Leo haredjei, murongoze bo Msaidie. Bo Msaidie. Msaidie. Kudwa hamba zambwawo. Urende zirendwa bo Msaidie. Bo Msaidie. Shampuma shaho ngashipasuwaho. Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.